Alright, alright. Mi ta yama bo bon bini na un otro seshon, otro un podcast. Sit back, relax and enjoy. Mi ta kere ku uh, hopi hende lo ta tin gana di tin un podcast ku e invitado aki. Ami sigur, sigur. Tin un rato pasai paso bosnan sa ku ami no sa, mi no sa kombersa ku invitadonan prome ku nan yega na mi mesa, pero Mi mester a bis'é si kiko ta lokual ku a inspirá mi en todo kaso pa nos a invit'é. Anto un di nan ta definitivamente e latest poem di dje, si mi por yam'é asina ei, pasobra e ta mas o ménos un poema ku un melodia, right? E yama Vule Vule. Anto huntu ku mi, mi tin Francis. Sling. Bo wowonan ta bria, papito. Ay, Robert, bo ta hopi great den kòke, hòm. Ta sinti mi mes bo presentá mi asina great, hòm. Sí, no? Kon ta, Dushi? Tur kos ta bon? Bon, bon, bon. Ta un placer di kombersá ku bo, di tin bo akinan na mi mesa. Ya kaba mi a bisa nos hendenan i mi a konta abo tambe un rato pasá off air kiko ta lokual ku realmente a Intriga mi pa pick bo brain specificamente riba vule vule pero mi ta bin back riba esey pasobra tur hende ta wak e diverso murals nan cu bo ta pinta diferente artenan cu bo ta haci na hende nan cas pero nos ke sa awe eigenlijk awor aki nan di bo Francis bo bida ta un canvas yene cu color pa mi where do you come from? Bon, ya, bo sa ku e pregunta ei ya. Bon, ya. Duna mi den un nutshell. Sí, den un nutshell. Mi a lanta na Seru Fortuna den un famia humilde, mi rumannan, nos kuater. Abo ta di kuantu di nan? Ami ta di dos. Di dos. Ami di dos. Mi no sa dikon mi ta junior ori. Mi ta hopi apart. So mi yama Francis, mi tata tambe yama Francis. Pero mi ta kere e kibramento di regla kuminsá sin ku mi mayor mi mes tabata konsiente. Sí, sí. Mi kere nan lo a kis segun pa kis, pero el a pasa asina. I ku mi ta Francis junior. Awendia hendenan ku ta yama mi Juni. Di hende ta yama bo Juni? Sí, pasobra Ken, Henky banda di kas? No, pero banda di kas mi na Seru Fortuna nan tur hende konosé mi pa Juni no. Anto awor aki segun mi mi a bira un guy ku mi no ke tende e nòmber Juni na mi titel. Pero pa mi bai bèk si mi a lanta den un kas, den un eigenlijk un kurá di famia di kua eigenlijk a produsí diferente. Eigenlijk mi mi kura di kas tambe traha mi. Mi mamanan su humildad di kon nan ta deal ku lokual ku nan tin, kon kontentu nan ta ku tiki. Anto ku despues ami ta bai biba Hulanda, anto e rei einan un otro tipo di mundu ta habri no, pasobra eigenlijk bo ta lanta den un kura. Como Kòrsou tin su cultuur, pero e kurá tambe tin su cultuur, pasobra ta famia so ta biba huntu, ke men bo tin tio, oma, mas tio, tipo ke men Un sociale controle. Un sociale controle pisá, si mi ke bin kas ku un frei òf algu ku no hende no mester sa, tur hende sa, ke men bo tin ku pensa e otro manera pa hasié. I kon bo ta hasié? Si bo tin un par di palabra mal den bo vocabulario òf bo tin un par di kos ku A mensa ke men e ta un Pero kon bo ta ta bin kas ke frei ori nan? Gewoon. No, na kas no ta ta un posibilidat. Si si no bo tin ku op un gegeven moment ora bo bira mas grandi ku bo ta kuminsá bira un tiki mas ku bo ta pasa e e e reglanan ku tin asina. Bo ta kuminsá wak tur hende eigenlijk tur nan leyersnan anto bo ta pensa ai asi abo mes ta kiyo wak bo mes. Dami kuater palabra ku ta identifiká bo, Francis. Kuater palabra ku ta identify abo. No bo pinturanan, pasobra kada un tin un karakter riba nan mes. Pero abo, komo hende. Sia, e ta un pregunta ku mi a gea ainda i nan mi ta gosa bo. Oya, ami lo bisa kunstenaar der kunstenaren. Pa mi no bisa Dios. So tin biaha si mi bisa Dios por ta e ta e ta e ta e hende ta ku un vacuum. Kunstenaar der kunstenaren tende. Aya! Si, esei ta, esei ta. Ki Mi mas? sa ku mi diga Bo falta kuater, tres. mi sa ku mi diga kuater, pero uni, uni, uni nan tambe ta um, um, nos um, pursuit of happiness. Nos constant pursuit of happiness. Um, un otro pa mi tambe ta um, amor. Uh, anto kiko, kiko e ta nifiká. Ma kere lo bo a bisa mi intuishon. Pasobra ta bo personal GPS, bo sentimento. E ta mi personal GPS, pero esei pa mi ta den e kunstenaar der kunstenaar di un manera of otro. Kon, kon esei ta manifestá su mes den bo bida? Pasobra mi ta kere ku si, si nos ta bèrdat den un, un, ke men si nos ta den un art piece, ami ta kere ku nos ta den un art piece pasobra nos, nos ta un artwork. Esei ta úniko manera ku bida ta make sense pa mi. Anto, Tur hende ta un piesa den e arte sí, ei. men eigenlijk un pida di un arte grandi. Ke men, asina ta úniko manera ku e por make sense pa mi. Anto e bo no por kuestioná nada mas paso ta un kunstenaar a trae i a kaba bo sa kaba ku e kunstenaar e ta hasié manera e ta hasié, manera e ta sinti. Anto ku ya si abo ta un parti den e kunstwerk ei bo bo esei ta e pida ku bo haña pa bo hasi no. Anto, segun ami, e manera ku bo ta yeta ku bo tin e lokal ku bo yama intuïtie ei, ami ta kere kristennan ta yam'é Heilige Geest, anto òf si tin diferente nòmber p'e, ku bo ta sera bo wowo, anto bo ta buska de middel, anto despues bo ta haña un guia ku ta bisa bo wat is ja en wat is nee, waar je eigenlijk, je personal GPS mi ta yam'é ami den mi. Sí. Den mi tal. Anto mi a gusta ku bo ta pensá i mi ta puntra Anto bo. mi ta, segun ami, nos ta haña e koi den bo. Bo ta haña e koi den bo. Bo sa ku te na unda bo tin ku tende di bo mama òf no. Ke men bo tin ku tende di bo mama pasobra e ta eduká bo, pero bo sa te na unda e e edukashon ei ta okey pa bo si òf no. Ke men ora bo sigui krese, bo sa bo ku sierto hende bo ta bai, ku sierto hende bo no ta bai. Bo sa ku tin kos ku bo no gusta, pero bo tin ku hasi nan tambe. En bo sa, un ko den bo sa koi, ke men e koi ta un ko, esei ami ta yama e e personal GPS. Kuantu kuantu di esei bo ta usa den bo muralsnan? Basically, eigenlijk e e muralsnan ta sali for di for di paso segun mi, mi ta hasiendo lokual ku e e parti di ami den e arte. Ke men e ku ku mi mester ta, esei esei mi ta purba di ta mas tantu, anto anto e muralsnan pa mi kada un ta bin ku manera un poesia òf un un tekst, un voral dikon pasobra no ta djis e ku e ta gewoon ta un pida di mi mi ke saka buti nan anto mi ke share with the world. So kon abo yega mira Three O'Clock Romance kual ta e mural na Skarlo. E mural ei e ta ekipá ku hopi kos ku mi a pasa den den mi búskeda di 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 amor. Manera kiko asina? Ah, kòrda bon, for di for di divorsio bin abou, bo ta constantly in the question ki ora un hende ta stima bo di bèrdat. Kiko ta nifiká amor inkondishonal? Ke men ki ora e pero ta kai den. Anto e ora eigenlijk mi a traha un verhaaltje ku ta ku ta splika e koi. Bo ya bo ta un tiki atenshon over di dje. Eigenlijk inter e pintura ta un romance den pa bo ah leuk. Bo sa kon pero eigenlijk ora bo bai tende e ta bai over dje dos flor e dos paranan ku ta enamorá di otro tres or. Awor tin hopi hende ta komprondé e mural pero nan no ta komprondé bo pensamentu tras di e mural. Sí, awel, t'esei no. T'esei, pasobra e ta, e ta bai over di amor incondicional. E ta bai over di si bo ke ta einan, dos para na topa otro tres or, despues nan a bai nan, kada un a bai nan neshi bek, despues ku nan a frei, pasa masha dushi mes, nan kada un a bai nan neshi bek. Anto, su manisé banda di tres or, tur dos a puntra otro, los for e kart, what about mi bai riba e taki? What? Kisas e otro tambe por bin, no? Anto e ora nos haña paharito paharito? Si, si e otro bin, e ora ta ta match, no? E ora ta match. Pero Francis, bo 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 sa sinti ku eigenlijk hende no tur ora ta komprondé bo? Pasobra segun mi that is what makes a great artist den bo field of un designer ku ta diseñá paña, ta juist e misterio ku tin, paso na mi apareser e persepshon ku bo ta duna mi ta ku henter dia bo ta filosofiá. Henter dia mi ta filosofia. Ta berdad? Ja, si, bo bo get sick of it. Si. Ami henter dia mi ta filosofia. Bo ta mi ta filosofia dit dje tante ku pa ami eigenlijk lo bo lo bo keda asombrá pero ami ta mira mundu mas half leeg ku mi ta mir'é half vol. Ke mi mi ta mas mi mi no ta sina un mi ta mira kon peso di bida mi ta mira mas e peso ku mi ta mira e E ta asina fleurig. Mi ta kere e fleur. Pasobra juist, juist, nos ta bisa, nos ta wak e glas mitar yen. Mitar yen. I no mitar bashí. E kurashi, bo ta kurashá tur hende pa wak e mitar yen. Pero ami eigenlijk ta wak e hopi bia mitar bashí si no ta hopi mas bashí. Splikami, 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 pasobra mi ke komprendé. No, I love dushi, it. wak tende, fe ora bo nase, na mi splika bo, fe henter e e moeilijkheid di pensa fe baby bin ariba. Eigenlijk fe e mama ku ta yanda e baby. Ei, e ta un trabou e señora ta pasa prome ku e tum duna e e lus ei. E yui ta ta bon bon den e barika ei, di chel den un nutrishon i un pas pa e sali bin den e kos ku nos ta aki, ke men ku e tin ku komprondé ku niun hende no ta komprondé, e ta yora, ata e ta gatia, e ta ta kai, ata e ta ke men e tin ku hasi, nos tin ku hasi effort, ke men bo tin ku hasi effort pa bo haña un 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 fruta. Anto e koe ami no tin gana di mira e manera ta vanzelfsprekend. I tur e pensamentu aki Sin bira pesimista. How do we do that? Eigenlijk mi ta bira esi. Mi ta bira esi, pero mi ta mi ta hopi kontentu, mi ta hopi kontentu i agradesido ku bo sa ku filosofia i arte ta un remedi hopi great no. Pasobra den covid bijvoorbeeld period aki, vooral e lastu periodo, lockdown. M'a traha diesdos poesia. Tur e diesdos poesianan aki ku nan eigen muziek tras di dje pasobra m'a traha un par di bia ku diferente producer, amigu etcetera i bo tin ku kore nan tras i nan ta e artista i eigenlijk mi kon drenta Logic I love it, I love it. Kosnan anto m'a yama nan schets. Si mi na momento ku mi yama schets e ta ok pasobra no por cuestiona un schets. Un schets. Bo como ni ke mi tra mi Pasobra ta un schets nan. draft e Ta ta. un draft e ta. Ooit e ta kaba si mi haña tur e musikante i amigunan ku ke ku ke kolaborá. Ora nos ta trae mas heavy. Pero esun ku ami por awaki mi ta uit mi mes manera mi a bisa bo ora te ora bo ta sinti bo asina moeilijk mi ta uit mi mes den palabra i musika ma ma maak un bechi ruzie met mi vriendin. E ta bai bin bek bin ya mi ta hari e no ta komprende. Pero ta e ta e Dikon bo mak meditashon ruzi? paso no ke men pa kiko ta no bo misa amor kiko atenshon sa kon nan usual anyway bo ta kue kue bai uit den un piece of Of art words yeah you know and then bin bek sinti bo hopi mami pasobra uit e koe esaki un kaminda. Kuantu mural bo tin pinta awoki? Let's get Technical. Wow, este technical ei mi no, bo puntra mi un pregunta ku ai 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 mi no sa. Mi no Kuantu tin bo tin hopi, pinta? bo sa? No. No tin hopi. Cada un Grandi ta un. pafó publiek ta un kuater nai. I kuantu pintura? Pintura tambe mi tin basta. Maar eigenlijk mi tin mas mural si paden di hende su kas etcetera. Juist. Esei tambe ta un koper hende bai wak nan. Kiko ta kiko ta e e deseo mas loko ku un hende yigi di pidi bo pa pinta p'e? E deseo mas loko. Bon, bo sali fe un hak bai un tak ei. Ku sa ta kiko ta. Mi sa kiko mi ta haña dje loko ei tampoko. Esei ta e problema por ta. Paso maybe e ta loko at all. Sí, Maybe pa bo ta like pretty normal. No, mi sa. Mi ta mirando kiko ta e ko mas loko. Dikon ora bai bira manera un koi kita paña. Mi sa ki ora ki ora ta kai kua di nan ta Ki kai ora den e ta bira loko. loko pa bo? Sí. No, ki ora e ta bira loko pa bo? Ami sa Paso ora pa bo, segun mi tur kos Pa ta ami e pretty loko ta bira normal. ora si bo ke drenta den ami su space. Zolang ik de kunstenaar kan blijven is oké, pero si bo ke drenta den mi grens, e ora mi ta yen tiki moeilijk pasobra. Sí. Sí, ta ami no. Mi no a bula di hak of de tak. No, bo Kere tei, mi- sí. No, no, Den mi mesun tei palo nos pasobra ta. mi tin, sí, sí. Mi tin 30 minuut pa mi pick bo brain. Ta Oh, pesei, master. bo comprende? Awo, a yega di sosode ku bo bisa, ok, bo ta den mi space, anto mi no por hasi koki mas pa bo. Diferente bia toch. Ta yega ta yega na un kaminda ku no ta meder sèn. I nan mi kere yega ku bo. No ta meder sèn. Mi ta gewoon, mi tin e luho. Anto mi ta spera ku universo ta laga esei keda asina. Kunstenaar di kunstenaar of whatever. Ku mi no per se mester hasi un opdracht. Ja. Anto eigenlijk m'a kreele. M'a kre'e pasobra mi no, mi no, mi no, eigenlijk mi no ta un hende ambicieus in de zin van mi mester tin un bepaalde auto of mi mester tin un bepaalde ding. Esei ta buta ku eigenlijk mi ta prefera keda pober ku mi hasi un koko gewoon. Kiko ta yena bo, Yori? That's not me. Ki ta yena bo? Entre otro eigenlijk ora ku mi traha mi art piecenan ku ta basically pa ami mes, anto ku mi wak kon kontentu e koe por si un hende ku ku men ta los for di ami su realidat, e koe ta un satisfashon hopi great. I kon bo ta midi balor di bo arte, Henry? Si bo no ta Dje ambicioso ei y pa abo eigenlijk e sèn ta on the second place. E sèn ta on the second place pasobra e mesun pintura ku mi ta kobra djes tres mil eldu p'ei mi bo duna bo e por nada tambe. Ki ora? Ah esei ta ku bo komprende? That's what I wanna know. Si pasobra nos tin ku exchange waarde. Nos tin ku gewoon exchange waarde. Anto eigenlijk e koko ta duna e koko kon mi ta buta un prijskaartje na un pintura ta mas bien naarmate di di vraag en aanbod. Bo ta haña ku un pintura ta hopi special pa bo mes. En ta nada otro fe manera bijvoorbeeld si bo kumpra un slof di dies seldu Anto un hende ke kumpra slof e fit seka bo, mi sey sa bai kumpra den winkel. No, pero mi ke esun di bo. Bon, awel, ami ta bende bo pa. Diesinco, 20. Ochocientos florin. Juist. Dikon ta ki e prijs ey? Bon, bo por bai kumpra esun den tienda tambe to. Pero bo ke per se esun di mi. Esun di mi. Bo bo sa kiko name numa, pasobra mi ke esun di bo to. I'm loving this. Oh, bo, bo sa, mi tabata tin un cos di puntra bo, anto mi ta gaña niun hende. Mi a skibié pasobra ta e locual cu mi a bisa un rato pasai cu a inspira mi. E ta bisa, Na principio di Vula Vula, bo tin He is convinced that this work of art is a vaccine against the other invisible part of us that may have been also contaminated during these challenging times. Bo ta convenci cu e obra di arte aki ta un bacuna kontra di e partinan invisibel di nos ku tambe por ta a keda kontaminá den e tempu difikultoso aki. Splika. Credo, ami pa kuminsá, si mi lo no a buta e tekst lo mi no ta sinta akinan. Esei ya kaba ta un kopi great anto bo sa kiko ta un hopi bon di arte tin bia tin un par di porcentahe di kon bo buta e tekst ku mi mes no ta ni komprende presis e ta mesun koko e kantika mes ta bisa vula vula pasobra tin bia bo tin ku gewoon follow the en en ku as artist mi a yega di komprende awo ku mi por buta un artwork ku ta buta bo pensa un ratu te mi sa ku mi tin ku traha un un piece ku ta trigger e lokual ku bo tin ku pensa pa por ta te e ta e ta e no e pregunta ku bo a puntra no tin un kontesta solid pasobra e e e manera ku e ta hinká den otro ta mi por kompar'é ku manera bijvoorbeeld un teksto di beibel. Ku eigenlijk dies hende por lese anto saka saka diferente Dies diferente diferente interpretashon. interpretashon for dje. Pero e ta eigenlijk un mi ke mi kere traha un art piece ku di bèrdat ta buta bo pensa over dje puntonan ei. Since fi ora mi bisa ku tin mas parti di bo a wòrdu kontamina na den e tempu aki, e ora bo ta pensa, wow, tin mas parti di mi ku a wòrdu kontamina. Ta kua te Ta kua partinan te ei? partinan, ya, nos ta bezig kaba. Ke men e pa mi ma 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 logra mi Bo dun a kaba. logra Pasobra trigger si. e hende pa e pensa Si, djis un pasobra tiki e ta manera. sia ku mi mi ta sia ku mi mes tambe no. Mi ta siña ku mi mes tambe, pasobra eigenlijk por ta por por ta bo ta bo ta keha about heel veel ku a pasa, no solamente den temporada ei, pero gewoon in life. Anto kisas ta ta un skolnan ta ta un un nodige school eigenlijk ku bo pasa den dje. Anto si bo si si mi si ami kis pa mi keda hasié half leeg the whole time e ta bay bira un tiramento di bo kurpa for e brug ku no ta no real pasobra bo ta keda puntra anto bo no tin un kontesta. Kon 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 bo ta hasi pa look at the bright side tòg den tanto realidat ku nos ta enfrentá? Pasobra eigenlijk awor aki nan den e conversation aki, den e convo aki, un ta pesimista. Ta gewoon e realidat tin bia ta asina somber, asina pisá. But then again, Francis, si bo laga e realidat hit bo, ta bira un otro kos sí. No, dat is, dat e te, dat noem ik, maar den, bo wak e, den, den e djesdos, den e djesdos poetry nan. Aha. Kon bo yam'é? Bo a skibi un ko? M'a skibi un ku ta bai over dje koke, e ta bisa kisas ta swak ta mal. Paso kisas ta swak ta mal, anto eigenlijk te koi ta ami su, su motivatie. Pasobra mi ta mira manera, ok bon, kisas e ta un fight, bèrdat? Anto wak, si bo ta den un real fight, bo ta bai haña gòlpi. Ke men, get used to the idea ku bo ta bai haña gòlpi, pero si ta e gòlpinan ta e kos ku ta laga bo bisa, oh, mi no a bati mi. Bo a pèrdè fe promé ku bo kuminsá bringa kaba. Ke men, bo tin ku pensa ku bo ta bai haña gòlpi, pero mi ke kon gana. Ke men, mi tin gana di gana. Mi tin gana di gana. Anto esei ta, eigenlijk ta einan mi ta, pasobra mi ta bai drumi. Den e koi, pero despues mi ta lanta mira ku mi mi sa kaba ke men kiko mi a yega hasi, kiko mi por hasi, mi ta mira un toekomst einan, no mi ta bula den ring trobe ku doló en I nos ta asina bai bida bringa ta un tambe. ratu. Pasobra bo bo ni asta ora den knockout bo no ta keda sin haña maske ta un rasgá. No, of ta ki bo ta, ki bo ta kere bo ta Sí, eigenlijk. sí. Of bo no haña esun e challenge. Un guy ku ta bay challenge bo ainda korekto bo bo no ta bringando ku hende di bo Bo ta kaliber. sinti ku hopi biaha bo no ta wòrdu komprendí? Mi ta mi ta kere ku op un gegeven moment mi kòke mi ke bisa mas artist òf eigenlijk tur hende no wòrdu ki koe mes. E e e porcentagenan ku hende haña e ta e ta oké. Ama mi kuminsá get used to it enton mi tin awor ki 42 kaba ta bai. Pero a tuma hopi tempu pa bo bin bij ku eigenlijk bo bo por real get lag'é bai numa. Bo por real get, maske un poesia ku ta bisa Ik kom met jou chillen. Bo bis'é? Sorry. Sí, dame. Een van deze dagen. Misschien komende vrijdagavond. I see. Als je me zoekt kan je me vinden. Maar als je me wil, moet je me echt willen. Want ik ben een vis. Ik chill niet vaak op de oppervlakte, want ik ben een vis. Ik praat niet graag over koetjes en kalfjes. Mensen denken zeggen dat ik zweef, maar in feite heb ik niet eens een been. Ik heb sierlijke vinnen. Raar hè, voor mij is normaal om zo te bewegen. Als je me wil moet je duiken. En we gaan diep, diep duiken. Maar anders, blijf maar lekker. Douche Sina, oppervlakkig. Ik kom met jou chillen. Een van deze dagen. Misschien komende vrijdagavond. Ai si. Anto tur kon ku un beat. Du, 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 du. Ik weet het. Ja, ik weet het. How Lockdown. awesome is that? Oké, djis pa nos sali for is week van de vis aki nan. Nami un, nami un, un recuerdo di bo niñez ku te dia di awe ora ku bo korda bo ta pone un smile riba bo kara. Bo sa, dia mi tata yòn tin un palu den mi kurá di kas. Anto e palu e tin manera un, e rais a krese sali pafó, anto e tin manera un buraku den e bounan. E bounan ta mi favorite plek pa mi bai hunga ku manera dos penchi un ko anto traha un mundu. E penchinan ta hende, pa mi sa penchi tin dos pia, un wowo, bo sa kon e master ta. Si bo bo mir'é ta un hende òf gordo òf flaku mak ñei. Pero eigenlijk e koe mi ta kòrda ku mi no por kabi wak un pelikula, ke men si pelikula hit mi, mi tin mi tin ku bai pasobra mi tin ku bai krea un kos mi mes tambe. Anto awor aki eigenlijk pa mi ta un opportunity pasobra ku tur e gedichtnan ku mi a skibi eindelijk mi a mira ku ma si tin mi kier traha pelikula mes. Pero awor aki eigenlijk mi a pensa ku mi ta bai buta un show. Mi ta traha e djesdos kantikanan. Mañana mi tin prome training di ku mi bèntje. Anto nos ta bai Bo a logra. Kon por laga nos ta bai trae gewoon si bo mira tur mi tur mi muralnan tur mi artenan tin un verhaal. Pero awor mi a pensa ok mi ta kowe voor un tiki mas tantu pasobra si no ta den interview so mi por bin konta bo lie lie den 30 minuut. Fe chikitu bo tabata den e mundu ei ke men ki dia bo a haña bo proposito ku bo ta bisa di koki mi tin ku hasi e koki ta hasi Francis kontentu. Ah, ku ta un pregunta apart, homber. Si mi bis'é, mi ta kere mi ta hasi hopi hende. No, e kende bèrdat, e ta gewoon un journey e ta, anto bo mes ta gewoon den rails. Ki dia baña sa ku bo ta den rails? Pero mi ta den rails kaba, baña sa ku mi ta den rails. No, bo no ta haña sa un asina, e ta koe ta koe, manera sa li baña sa e koki ta e ko. Pasobra e koki ku mi ta hasiendo aki, si mi keda na bida aki dies aña, hopi chèns ku mi ta hasiendo un ko basta otro. Ke men di eigenlijk ta un e journey di dje ta e kosnan aki. Manera sali un magic thing, ik moet dat dat zijn. Por ta bo mester ta tal manera di skol awe, despues mañana nos ke bo mester ta otro ko no. Mi ta maka uit. Eigenlijk ta e ta e den rails bo mester ta no. Ami ta kere di E free spirit aki, kiko ta nifiká den un relatie, Francis? Wow, esei ta un pregunta. Ke ta nifiká den un relatie? E ta nifiká, nifiká challenging, si mi tende. Sea, e por ta, e por ta challenging, pero e e ta e ta nifiká tambe un konfrontashon di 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 bèrdat. Paso paso mi mi ta manera e guy ku ta bai huma anto bebe anto bira un kos spooky e banda eigenlijk mi ta cuestiona alles. Dikon e kos no por? Ke mi ta keda si koi te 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 den su end. Ku tin biaha ta reta e otro hende. Si e tin hopi biaha ta reta e otro hende pasobra e ta retando mi mes ke men prome ku bo sa bo ta bezig ta bailando den un. I esei ta e tipo di pareha ku bo ta buska tambe? Pa challenge bo? Pa kishikí bo pensamentu kontinuamente? Ami ta preferá un pareha ku por level ku bo den, ku por komprondé ku eigenlijk no per se bo ta na e mundu aki. No per se bo ta un hende di kultura asina manera manera ku bo tin ku hasi tur e normanan en warda ku ta wòrdu sperá di nos pa nos ta Asina i bo ta un bon yu Kòrsou. No, mi ta kere ta moeilijk no. Mi este, si mi tin un pareha, ami semper mi ta bisa ku bo pareha mester ta ta in tune ku bo ta un tipo di hende asina no. Si no hende ta bai traha. Bahia? Ah, mi tin un, mi tin un, mi tin un, un lief de si wak si. Si. E ta in tune ku bo? Jawel. E pregunta ta un pregunta ku ta. Jawel. Sí. E ta un challenging, sí, e ta un, e ta un challenge. E ta un challenge. Ken semper por bisa bo un bèrdat? Ken semper por bisa mi un bèrdat? Pasobra tin hopi di nos. Tur hende? Tur hende? Bo ta asina laid back i. So mi ta puntra asina tantu. Ami ta papia ku e guy zwervernan den kaya. Anto mi ta siña kofi nan. Den mi poesianan mi tin yen kreit ku mi a siña fe dje guynan aki. Si, manera Henky. Te djina mi konosé Henky. Si, kon por laga no ta Henky ta un di nan no, pero Henky ta papia hopi, Henky ta baila so. E bo sa ku e koko Henky ta hasi den kaya ei? E koe ora ku mi tin ku manera sali subi riba un stage of so e koe ta komo un bemoediging pa mi. Sí, no? Pasobra mi ta kòrda kon e guy aki su bistita, su style, su su bailá no ta den maat per se. Hendenan ku ta sigui nos ora nos kaba bai wak vula vula bo ta mira Henky ta djei nan ami konosé Henky so mi sa ken ta Henky pero No, mi ta hia asina grappig mi ta hia master, ke E tin men flow, Henky tin flow. authenticity. Sí, Henky tin hopi Pisa. flow. Sigur no, sigur. No ta wega. Sling, mi ta kaba asina aki, bisa mi Sí, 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 sí. Bisa mi, bo ke sigui? No, pasobra mi a wak, bo, bo, bo punta un par di pregunta ku mi ta sinti ku si mi kontest'é, mi a kontestá, pero tin pregunta manera di relatie etcetera. Ku si bo puntr'é asina zwart wit, mi ta papia ku Mi ta duna un kontesta despues mi a kima mi man paso paso e ku nan ta sina zwart wit den mundu di un ami wa. Sí, no? Mi tin un responsabilidat pa mi bisa òf pretu òf blanku. No, no, bo tin, no, absoluut. E bira moeilijk pa mi. No, bo tin mag di, bo tin mag E di. pida ki, ke pida ku mi a bisa kima drecha tu kaba. Mi a skibi un poesia ku ta bisa, awor mi na bo pida di otro. Dame, dame. Un verkorte versie. Mi tin gana pa ta asina, pero ta asina. Lo mi saka efe Bijbel si mi ta por, pero ta asina. Ate, bo a bolbe blind bo mes. Pero ya, yu en no mira ainda. Wak, mi bida por ta mihó, mi sa mi por, pero ta paga e prijs te ko, mane baha di peso ta un ko. Kana banda e kas tambe ta bon, pero e kachónan den hachi te ko. Anto ki banda no tin palu pa dal kachó, p'esei si mi wak mi ta kome tambe ta bon. Mi ta kuminsá djaluna wou. Siman pasá tambe mi un ko. Ah, N ta sina, ah, N ta sina. Wak, mi tin gana pa ta sina, pero ta sina. Lo mi sa ke fe Bijbels mi ta por, pero ta sina. Ate, ba bolbe blind bo mes. E, e vernuendo mira ainda. Da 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 da. Esei ta un korto vers. Ey, pero mi tin un event ku mi ke gewoon invitá tur hende. Ki dia? Di kuater september. Kuater Mi ta september. butando tur e e poesianan huntu. Mi ta bai trainen ku un bentje. Mi tin un lugar nobo den den e e e trie klok den Scharloo. Un lugar nobo. E dena mi ta bai buta un art event. Ta mi prome bia. Anto mi ta hopi excited pa combine art ku ku music and you know ku hoop di pasobra manera wak mi ta haña 30 minuut ke bai muchu lie. Muchu lie no? Tur anto abo ta masa bo prek di yen kaminda bai prek e bai yen gana bisa yen ko pero sea. Danki Dushi. Mi ta haña bo awesome. Mi ta haña bo asina great anto bo ta tur lokual ku mi a verwacht ku lo bo ta. Bo ta profundo, bo ta dinámiko, bo ta abo, bo ta kanando den bo purpose. Bo ta pick my brain, meskos ku ami a pick your brain. Enton mi ta kere ku e podcast aki ta pa tur esnan ku tin gana di sa un tiki di bo. Pasobra hopi bia Francis Sling ta manera un misterio pa hopi hende. Ay si, pero. Pero mi ta kere bo ke pa e ta asina i nan tambe. No mi sa ku mi ke, eigenlijk mi ke juist papia ku tur hende, pero tin bia ta moeilijk pasobra mi mes ta pensa asina diepgaand, you know, pero pero it's okay. It's alright. It's okay. Kiko kiko lo bo bisa un hende ku no ta su true and authentic self pa no sera kuné? No no worry ku asina tantu otro hende su stem. Eigenlijk purba tene bo mes stem mas tantu posibel. Ke men no nada no ta malu of asina bon. Ki ta malu of ki ta bon. Eigenlijk bo tin gewoon sera bo wowo e koko nan ta si e koko bo ta siña ora bo ta resa bo ta papia ku Dios. Tin bia un ta riba Pinterest bo ta haña koe of of online ki bo mester ta of so bo ta haña den bo den bo kurason e ta den bo den bo mente e ta den bo den bo ser e ta si bo keda ketu bo ta tende hon keda ketu un ratu bo ta tende anto anto bo ta bai haña manera un buki di kontesto bo ta bai haña hon e siguiente stap ku ta feel good. Je moet voelen voelen. Niet alles kan je vinden op Google. Ate, bo mira ei. Danki Dushi. Shi mi ta gradisi mi mensamente. Awe nos a conversa cu Francis Sling, kunstenaar der kunstenaren. Masha danki. Awe ta zonde mi keup uit de kast. Bati bati esun ku bati porta ta awe daña. Cuida di mat di labi awe. Lekker was de eerste keer op deze taki. Het was om drie uur zo, weet je nog mami? Hoe kan ik vergeten hoe je bent gekomen? Je zei, ik zei... Pajarito, pajarito, bo ta ban mondi ku mi? Jij zit te luisteren naar die mensen. Pajarito, pajarito, bo ta ban mondi ku mi? Ik zei, jij zit te luisteren naar die mensen zingen hele rare liefdeliedjes. Je bent van mij, je bent van mij.